Fjármálaráðherra segir að ekki verði gripið til niðurskurðar og skattahækkana á næsta ári til að ná fram stöðugleika í ríkisfjármálum. Fjárlagafrumvarpið var afgreitt úr ríkisstjórn í morgun. Eldgosinu norðan við Stóra Skógfell er lokið. Þetta var langstærsta gosið frá því eldsumbrotin hófust norðan Grindavíkur í desember. Gossprungan náði yfir meira en 7 km. Þjóðvegurinn Mývatns-Öræfi er mikið skemmdur eftir ofsarok og sandbíl sem gekk þar yfir í gær. Verkstjóri hjá Vegagerðinni segist aldrei hafa séð álíka skemmdir á veginum. Faðir drengs sem myrti fjóra í menntaskóla í Georgíu og í Bandaríkjunum í fyrradag hefur verið handtekinn, ákærður og gæti setið í fangelsi til æviloka. Hann keypti riffilinn sem drengurinn notaði við voðaverkin. Bændur í Áreyjum í Reyðafirði heyja upp á gamla mátan og bundu í bragga í dag í brakandi blíðu og þurkin. Heyið er selt til Færeyja og bjargar þar landlitlum smábændum. Komið þið sæl. Ríkisstjórnin ætlar hvorki að skera niður né hækka skatta samkvæmt fjárlaga frumvarpi næsta árs. Fjármálaráðherra segir frumvarpið í samræmi við verðbólgumarkmið Seðlabankans og vonar að hagkerfið nái mjúkri lendingu. Fjárlaga frumvarp ríkisstjórnarinnar verður kynnt á þriðjudag í næstu viku, sama dag og Alþingi verður sett. Frumvarpið byggir á fjármála áætlun sem var kynnt í vor. En það gert ráð fyrir að smám saman drægjur hallarekstri ríkissjóðs á næstu árum, útgjalda vexti verði haldið í skefjum og verkefnum frestað og forgangsraðað. Þannig að við erum að með þessum fjárlögum að gera það sem við getum til þess að tryggja að við náum því að ná svona hagkerfinu í þessa svokölluðu mjúkulendingu eða að aðlaga okkur eftir mikla þenslu að nýjum raunveruleika. Þannig að þetta er niðurskurður og hærri skattar? Nei, hvorugt. Það er sem sagt hægt að gera hlutina á skynsaman hátt og það er það sem við erum að gera. Frumvarpið á þannig að stuðla að minnkandi verðbólgu og lækkun vaxta. Já, þeir styðja klárlega við peningastefnuna og að mati alþjóðagjaldeyrissjóðsins og Seðlabankans þá er fjármálaáætlunin og það sem við leggjum upp þar nægjanlegt. Hagkerfið hefur kólnað á síðustu misserum og mældist samdráttur í landsframleiðslu á fyrstu 6 mánuðum þess árs. Batinn auðvitað síðastliðin 3 ár hefur verið miklu meiri heldur en voru kynnt í fjárlögum hvers árs. Það verið 100 miljardar betri afkoma á hverju ári í 3 ári röð. Við kannski vantum ekki eins miklu núna því að það er að hægja á og við erum að fara inn í umhverfi. En strax á næsta ári er spáð að hagvexti verði á bilinu 25 pluss. Þannig að við erum strax að fara inn í svona jafnvægis ástand sem að mun tryggja það að það er mjög bjart framundan í íslensku efnahagslífi. Tuga milljóna munur er á því hve mikið forsetaframbjóðendur greiddu í kosningabaráttu sína í júní. Helga Þórisdóttir greiddi langt mest fyrir atkvæðið en framboð Katrínar Jakobsdóttur var langt dýrast af þeim uppgjörum sem hafa verið birt. Miðað við uppgjör sem Ríkisendurskoðun birti kostaði framboð Katrínar Jakobsdóttur yfir 57 milljónir króna. Tæpar 42 milljónir voru styrkir frá einstaklingum og fyrirtæki lögðu til á 9. milljón. Sjálf greiddi hún 3 milljónir. Tekjur af varningi voru 4,5 milljónir. Kostningabarátta höllu Tómasdóttur kostaði helmingi minna eða 26 milljónir og styrtu einstaklingar hana 10 milljónir og 12 milljónir komu frá fyrirtækjum. Sjálf greiddi hún 3,5 milljón en fekk frí af not af húsnæði Eikar fasteignafélags og not af bíl frá BL. Arnar Þór Jónsson eitti 25,5 milljón í framboð. Hann fekk 8 milljónir í einstaklingsstyrki og 7 milljónir frá fyrirtækjum. Arnar Þór greiddi rúmar 10 milljónir úr eigin vasa. Helga Þórisdóttir eitti tæplega 18 milljónum í framboðið. 17 milljónir komu frá henni sjálfri. Framboð Jónsknar kostaði 10,5 milljón, af þeim voru styrkir einstaklinga 8,5 milljón og fyrirtækja tæpar 2. Nokkuð minna eða tæpar 9 milljónir fóru í framboð Ástþórs Magnússonar og greiddi hann sjálfur hátt í 8. Kostnaður Eiríks Inga Jóhannssonar og Viktors Traustasonar var undir 550.000 krónum, þá er ekki skilda að senda uppgjör, ekkert hefur borist frá Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur. Atkvæði var Helgu Þórisdóttur dýrast,
og greiddi hún 65.500 krónur fyrir hvert atkvæði. Næst mest borgaði Ástþór, eitt atkvæði kostaði rúmlega 19.000 krónur. Katrín borgaði rúmlega 1.000 krónur fyrir hvert atkvæði og Halla þriðungi minna. Uppgjör fleiri frambjóðenda bíða yfirferðar hjá Ríkisendurskoðun. Eldgosinu á Sundhnúks gígaröðinni lokið. Þetta var langstærsta gosið á röðinni til þessa, bæði hvað varðar magnkviku og stærð gossprungunar, en hún var samtals meira en 7 km löng. Eldgosið hérna norðan við Stóra Skógfell stóð yfir í 2 vikur. Smám saman tók að draga úr virkni gossins og núna, ja, því bara alveg lokið. Það virðist hafa hætt bara seinnipartinn í gær, tíman á bilinu 3-6, svo leiðis. Bara, já, það datt niður óróður mjög snögglega eða svona frekar hratt og hérna, það hefur ekki sést negin virkni síðan. Menn eru búin að fara og fljúga dróna yfir og skoða þetta og það sést engin virkni í gígunum. Þetta var þriðja lengsta gosið af þeim 6 sem hafa orðið á Sundhnúksgíga röðinni frá því í desember 2023. Þetta stærsta gosið til þessa. Þetta byrjaði miklu látum og nánast allt hraunrennsli sem kom þarna upp, það kom upp bara á fyrstu klukktímanum. Kvika kom upp á samtals 7 km sprungu áður en mesta virknin færðist norður að Stóra Skógfelli. Gossprungan endaði bara rétt með svipuðum slóðum eins og kvikuinnskotið endaði á 10. nóvember. Það var alveg við því að búast að þetta myndi fara á endan þangað líka, þannig að það kom ekki þannig á óvart. Og gæti mögulega farið enn norðar ef þetta heldur áfram? Það ekki útilokað, en kannski líklega að þetta haldið sér samt við þetta bara kvikugangin síðan 10. nóvember, en þetta gæti fyrir norðar, það ekki útilokað. Þrátt fyrir að gosinu sé lokið enn fjöldi ferðamanna sem leggur leið sín að gosstöðunum og sumir freista þess jafnvel að ganga á nýrunnu hrauni. Á þessari mynd sem tekin var í gærkvöld af gígunum engin virkni sjáanleg, en á hitamyndum sést að enn mikill hiti í hraunbreiðinni og hún lífshættuleg yfirferðar. Landris hafið á nýju Svartsengi, ef miðað við aðdraganda þessa goss, gæti dregið til tíðenda aftur innan 3 mánada. Klæðning fauk af hluta hringvegarins Mývatnsöræfi í óveðri í gær og minnst 2 bílar enduðu utanvegar. Bráðabirða viðgerðir voru gerðar í dag en vegagerðin biður alla ökumenn að fara með gát. Á 15 km vegkaflanar er brúnni yfir Jökulsá og fjöllum og átt að Biskupshálsi gerði algjört fárviðri í gær og er vegurinn á köflum mikið skemmdur. Vindurinn kemst bara einhvern veginn næra að blása frá klæningabrúnni og kemst undir og flettir henni bara af. Maður getur eiginlega bara rétt ímynda sér veður haminn sem hefur verið hérna í gær. Nú ég svona það bil 20 metra út fyrir veginn og þetta engin smá fleki sem hefur fokið alla þessa leið. Þetta það sem límt við undirbyggingu vegarins og þetta það sem við keyrum á. Mestu skemmdirnar eru á 5 köflum á veginum þar sem fyllt hefur verið upp í með lausamjöl til bráðabirða og ástæða til þess að ökumenn keyri mjög varlega þar Við höfum oft lent í fokskemmdum hérna en ekki svona mikið eins og núna. Þetta er óvenju mikið, ég hef aldrei séð svona mikið. Aksturskilyrðinum Öræfin voru mjög slæm í gær og ekki síst það sem skyggni var lítið sem ekkert og var því að loka veginum tíma. Þessar myndir tók myndatökumaður RÚV nokkrum klukkustundum áður en sandbylurinn skall á með krafti. Í suðvestanáttinni hefur ryki og sandi feykt hérna af eyðimörkinni af hálendinu öðrum megin við mig, hérna yfir veginn og af greinilega miklum krafti því á þessum vegakafla er klæðningin farin af alla leið og hana má sjá nánast í heilu lagi hérna hinum megin og hvernig hún hefur krumpast út af veginum. Minnst 2 bílar fóru út af veginum í óveðrinu en engin alvarleg slys urðu á fólki, en þessi húsbíll var ansi illa leikinn eftir veðurofsann. Vegagerðin segir óvíst hvenær viðgerðum líkur á veginum. Vonandi sé fyrst, þetta getur ekki verið svona lengi, sko. Líka þegar spáu kólnandi og þá getur farið að snjóa í þetta og það alveg bólvað. Faðir drengs sem myrti 4 í menntaskóla í Georgíu í Bandaríkjunum var handtekinn í gær. Hann talinn ábyrgur gjörða drengsins. Árásin í Appalachi-skólanum í Georgíu fertugast á 5. skóla árásin í Bandaríkjunum á þessu ári og svo mannskæðasta frá því í mars í fyrra. Þá skaut tæplega 3 maður og fyrirrendi nemandi við Covenant grunnskólan í Nashville fyrir á fullorðna og 3 börn til bana. Colt Gray, sem framdi ódæðisverkin Appalachi, 14 ára og bjó hjá föður sínum eftir skilnað foreldrana.
Hann kom í skólan vopnaður hálfsjálfvirkum AR-15 rifli sem faðir hans Colin Gray er sagður hafa keypt handa honum í desember. He is charged with the following: 4 counts of involuntary manslaughter, 2 counts of second degree murder and 8 counts of cruelty to children. Mr. Gray, these charges stem from Mr. Gray knowingly allowing his son Colt to possess a weapon. Samkvæmt lögum í Georgíu er réttað yfir 13 til 17 ára unglingum sem fremja alvarlegan glæp sem fullorðnum. Í fyrra sumar voru feðgarnir yfirheyrðir vegna yfirlýsinga á netinu að drengurinn ætlaði fremja ódæðisverk í skóla. Hann neitaði og sagði að einhverjir væru að reyna að bendla hann við hótanirnar. Meira var ekki aðhafst þegar hann lýsti því yfir að hann var ekki með neina slíkar á prjónunum. Dómarinn las föðurnum ákærurnar í dag og verði hann dæmdu til þyngstu refsingar í þeim öllum gæti hann fengið að hámarki 180 ára dóm. Í fyrra létust 217 á skotárásum eftir árásir í skólum og það sem af er ári hefur að minnsta kosti 131 látist. Í apríl voru foreldrar dæmdir í 10 og 15 ára fangelsi eftir að 15 ára sonur þeirra myrti 4 nemendur í Oxford menntaskólanum 3 árum fyrr. Foreldrarnir gáðu drengnum byssuna nokkrum dögum áður en hann framdi ódæðið. Stóru flokkana í Bandaríkjunum greinir á vopnalöggjöfina. Bandaríkjaforseti brýndi þingmenn til að sameinast breytingar. How could you have an assault rifle, a weapon in a house not locked up and knowing your kid knows where it is? Got to hold parents accountable if they let their child have access to these guns. Let's enact universal background checks. And then immunity for gun manufacturers. Framkvæmdastjóri Mímis segir þörf á auknum fjárframlögum frá ríkinu til að efla íslensku kennslu fyrir innflytjendur. 2000 manns sóttu íslensku námskeið hjá Mími í fyrra og hefur aðsókn aukist ár frá ári. Ég kann ekki að spila fótbolta. OECD kynnti í vikunni úttekt á stöðu innflytjenda hér á landi. Þar því sérstaklega beint til stjórnvalda að efla íslensku kennslu til að stuðla betur að þáttöku innflytjenda í samfélaginu. Opinber fjárframlög til tungumálakennslu eru mun lægri hér á landi meðan við önnur norræn ríki. Mímir hefur langt skeið boðið upp á íslensku kennslu fyrir útlendinga og innflytjendur. Kennslan að hluta til niðurgreita ríkinu og hefur eftirspurn verið að aukast að meðaltali 10-15% á undanförnum árum. Já, það hefur verið gríðarlega eftirspurn og hún eykst ár frá ári. Við á síðast ári voru 2000 manns, 2000 manns sem sóttu nám hjá okkur og ekki bara einstaklingar heldur eru vinnustæðar líka að sækja á og þannig að það má segja að það sé vitundarvakning í samfélaginu. 18% innflytjenda telja sig hafa góða færni í íslensku sem afar lágt hlutfall miðað við tungumálakunnáttu innflytjenda í öðrum OECD-ríkjum. Sólveig segir að Íslendingar þurfi að vera duglegri að tala íslensku við þá sem að læra tungumálið í stað þess að skipta strax yfir í ensku. Eitt námskeið í íslensku dugar ekki eitt og sér til. Það þarf samfélagið allt saman til að taka þátt. Hún fagnar þeirri stefnumótunarvinnu sem nú í gangi á stjórnvöldum varðandi innflytjendur og vonar að það skili sér í auknum fjárframlögum frá ríkinu. Það hægt að gera betur. Það margt gott gert. Hins vegar sem dæmi þá má nefna að hjá Mími er útlita fjármagn til íslensku kennslunar að verða uppurið núna í september. Þannig að því miður þá verða einstaklingar og vinnustæðar jafnvel kom ekki til fjármagns að bíða fram í janúar. Þannig að þörfin mikil, það vilji til staðar og við verðum að nýta hann. Ísraelsher yfirgaf í morgun hernumdu borginar Jenin og Tulkarem á Vesturbakkanum eftir 10 daga umsátur. Bandarískur aðgerðasinni lést í morgun eftir skotárás Ísraelshers. Talsmenn hersin segja tilganginn með innrásinni í Jenin hafi verið að ráða niðurlögum vígamanna sem höfðu hreiðrað sig í flóttamannabúðum. Þaðan hafi þeir ráðist á ísraelska borgara. 14 vígamenn hafi verið drepnir og 30 teknir höndum. Palestínsk yfirvöld segja að 39 hafi verið drepnir á Vesturbakkanum þar á 21 í Jenin. Eyðileggingin blasir við þeim sem snúa aftur til borgarinnar eftir að hafa lagt á flótta á meðan borgin var hernuminn.
طبعا قطاع البنية التحتية أكبر تدمير، وهذا التدمير للبنية التحتية واستمرار إغلاق حاجز الجلمي أثر على الاقتصاد الفلسطيني. كان عندنا نسبة البطالة في عام 2019 21%، ولكن بعد 7 أكتوبر أصبحت نسبة البطالة تفوق 40%. Á meðan ísraelskir hermenn leituðu að vígamönnum hafi íbúar hvorki haft aðgang að vatni né rafmagni. Þeir sem hafa leitað skjóls í túlkarinn flóttamannabúðunum skoðuðu skemmdirnar í morgun eftir að hermennirnir voru farnir. طلع شارع المخيم شارع دمار كل اسبوع بتسوي البلديه بردوا بيجوا برجعوا هاي المره رجعوا دمار ل 30 سنه لورا احنا هسه عايشين يعني ما حدا بيطلع علينا طلع شو حالات المخيم المخيم حالته يرثى لها لا شغل ولا عمل ولا تظبيط يعني رجعونا 60 سنه لورا اللي صار هنا انه هاي دار شب من المطلوبين فاجوا فجروها والحمد لله رب العالمين انا ابوه للولد Samtökin læknar og landamæra hættu starfsemi sinni í Jenin og Túlkarem eftir að Ísrael réðst inn á Vesturbakkan og sökuðu hermennum ítrekkaðar árásir og heilbrigðisstarfsmenn og sjúkrastofnanir. Kona með bandaríska ríkisborgararétt lést á sjúkrahúsi í morgun eftir að hafa orðið fyrir skotárás í gær þegar hún mótmælti stækkun Latimabyggða í bænum Beita á Vesturbakkanum sem Ísraelsmenn hafa hernumið. Óttast er að 90 drengir á grunnskólaaldri hafi látist í eldsvoða í heimavistaskóla í Keníu í morgun. 150 voru í fasta svefni þegar eldurinn braust út í einum svefskólanum. 17 hafa fundist látnir og 27 voru fluttir á sjúkrahús, 70 er enn saknað. Talsmaður lögreglunar segir að líkin sem fundust hafi verið illa farin og nánast óþekkjanleg. Rúmlega 800 drengir og stúlkur eru í skólanum sem er norður af höfuðborginni Nairobi. But kama Kenya Red Cross tunakuja hapa kushikania pamoja na nyinyi, kushikania pamoja na the government kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidiana na nyinyi ili kuweza kutuliza na hata kuweza accomplish na kujua vile tutaweza kusaidiana. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Na counseling services zenye tunapatiana ni kwa watoto, kwa wazazi, kwa community. That is what we will be doing continuously na ndio tumekuwa tukifanya na ndio tutaendelea kufanya. Sigurður Ingi Jóhannsson fjármálaráðherra boðar lausn á hlutdeildarlánamálum sem hafa verið í hnút frá því vor þegar fjárveitingar ríkisins í sjóðin kláruðust. Hann segir kaupendur geta átt von á tíðindum frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun á allra næstu dögum. Hlutdeildarlán eru ætluð til að hjálpa fólki að komast inn á fasteignamarkað. Ríkið lánar alltaf 20% af kaupverði vaxtalaust sem endurgreiðist svo þegar íbúðin selst. Í upphafi árs var 3 milljörðum úthlutað í verkefnið en þeir voru fljótir að klárast og hefur ekkit verið útdeilt úr sjóðunum frá því í apríl. Bændur eru flestir farnir að heyja í plastrúlur, en í Reyðafirði er enn heyjað í bakka upp á gamla mótan. Þar viðraði vel til heyskapar í dag í alltaf 18 stiga hita og brakandi þurki. Við erum stödd hérna í Áreyjum á Reyðafirði og hér er verið að heyja í bakka. Og við ætlum að leita skýringa á því af hverju við erum að nota þessa gömlu aðferð til þess að heyja. Já, við seljum smábaka út í Færeyja. Við erum að selja sauðfjárbændum þar sem eru ekki með margt fé, margir litli sauðfjárbændur. Og þeir eru ekki með stór fjárhús og ekki með hlöður eða svoleiðis til að geyma og rúllurnar henda þeim ekki. Og þeir eru með svo fáar kindur að rúllurnar myndu bara skemmast. Þeir vilja fá smábaka og það þess vegna sem við stöndum í þessu. Já, við erum að setja í bakkatínu og þetta er alveg svolítið erfitt. Það er líka bara rosa gott fyrir þetta. Já, best að vera með gott fyrir. Það er bara erfiðast að þú veist vera á vagninum eiginlega sko. Og að ráða í hliðina. Það er skemmtilegast bara að vera á dráttavélinni, sko. Já, og við erum með ansi gamlar vélar með marga aðra bændur.
en sem betur fer eru fagmenn innan fjölskyldunar sem hafa kunnáttu og til að halda þessu við. Það misjafnt hvað við flytjum mikið út að fer eftir hvernig tíðin hér annars vegar líka og hvernig tíðin í færum. Við seljum það bil 5.000 bakka á ári út til færa og þeim vantar hei þeir eru farin að bíða, þeir vantar þurr hei. Þeir hafa frekar lítið land sjálfir og stóla á þetta. Lítum til veðurs. Víða allhvöss suðvestanátt, norðvestanlands í kvöld og fram á nótt, en kaldi eða stinningskaldi á morgun. Skýða með köflum og þurrt að mestu sunnan til, en létt skýðað norðaustan til. Léttir til á öllu landinu þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 10-18 stig. Sigurð Jónsson fer yfir horfurnar næstu dagaloknum. Íþróttafréttum Kristjana Arnarsdóttir sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta spilar nú við Svartfjallaland á Laugardalsvelli í fyrsta leik þjóðadeildarinnar. Karlalandslið Íslands skipað 21 árs leikmönnum og yngri vann frækinn sigur á Danmörku í Víkinni í dag. Og Heimir Hallgrímsson vonast til að ná að leika eftir ótrúlegan sigur Íslands á Englandi þegar hann stýrir Írlandi í sínum fyrsta landsleik gegn þeim ensku á morgun. Þetta og fleira í íþróttafréttum hér eftir andartak. Og skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fjármálaráðherra segir að ekki verði gripið til niðurskurðar og skattahækkana á næsta ári til að ná fram stöðugleika í ríkisfjármálum. Fjárlaga frumvarpið var afgreitt úr ríkisstjórn í morgun. Eldgosinu norðan við Stóra Skófell er lokið. Þetta var langstæsta gosið frá því eldsumbrotin hófust norðan Grindavíkur í desember. Gossprungan náði yfir meira en 7 km. Þjóðvegurinn Mývatnsöræfi mikið skemmdur eftir ofsarok og sandbíl sem þar gekk yfir í gær. Verkstjóri hjá Vegagerðinni segist aldrei hafa séð álíka skemmdir á veginum. Faðir dreng sem myrti fjóra í menntaskóla í Georgíu í Bandaríkjunum hefur verið handtekinn ákærður og gæti setið í fangelsi til æviloka. Hann keypti riffilinn sem drengurinn notaði við voðaverkin. Bændur í Áreyjum í Reyðafirði heyja upp á gamla mátan og bundu í bagga í dag í rjómablíðu og þurki. Heyið selt til Færeyja og bjargar þar landlitlum smábændum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is eru uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka rúf appið og að það hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@rúf.is. En þessum fréttatíma lokið. Njótið helgarinnar, verið sæl. Á rúf í kvöld. Leynigarðurinn. Fjölskyldumyndum 10 ára munaðalösa stúlku sem býr hjá ströngum frænda sínum. Hún uppgötvar fljótt að húsið hefur ýmis leyndarmála að geyma og einn daginn finnur hún fallegan leynigarð sem á eftir að breyta öllu. Séra Brown. Breskur sakamálaþáttur hinn slungna Séra Brown sem leysir glæpsamleg mál á milli kirkjuathafna.